Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A wooko kulu communicatie fu a COVID-19, dati na den sama di be e kon a radio anga tv kon taki sani fu a communicatie toli fu COVID-19, da den abaa go a ini wan taa wooko kulu pe den o luku sani fu pikinenge vaccin anga ala sowtu vaccin. Soseefi den kisi moo taa taa sowtu wooko di den mu du na a pisi fu corona COVID-19. A ini wan taki makandaa fu den anga a minister fu Volksgezondheid, masaa Amar Ramadin, da den seeka taki finifini fa a pisi wooko fu den o go moo faawe na so gaanlanti e piki kon de. Na tapu sata 13 dei fu maart di pasa de, da a minister fu doose kondee toli fu Saanan, masaa Albert Ramdin, anga en onen fu a kondee di den e kai Turkije, dati na a minister fu doose kondee toli fu Turkije, da den poti ana sikiifi ondoo wan pisi pampila, dati na wan overeenkomst pe den o wooko makandii sete protocol toli fu diplomasi. Na so gaanlanti e piki kon de. Den seeka toli poti na a pisi de fu di a minister be de na anda fu teke paati na wan gaan kuutu pe den be taki abaa protocol diplomasi toli nanga COVID-19 a ini den kondee fu a regio. Na so gaanlanti e piki kon de. A ministerie fu Onderwijs e tyai kon a fesi taki den tapu ala den foteti anga fo sikoo fu a se fu Boven Suriname, Saamaka se, bika ala den kondee pe den sikoo ya so de sungu. Boiti fu di den kondee sungu, ma a situwasi na ape no bun, bika a de onhygiënisch. Na so meke den tyai den mineli anga den yefrow kon a foto, den e luku sani fu a veiligheid fu den mineli anga den yefrow, soseefi tu den sikoo pikin. Na so gaanlanti e piki kon de. Te a situwasi daai baka, da den pikin sa go a sikoo baka, en den yefrow anga den mineli sa go baka fu leli den a sikoo. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.